Helo, a croeso i ddinas Lviv, siwrne 5 awr bore yma o Wcráin mewn minibus. Mae trwy mynyddoedd Carpathia sydd yn fendigedig. Maen nhw fel Awstria neu Eryri yn bert iawn. Ac dyna fel bydd hi, Power nawr dweud Guten Tag yn credu bod fi'n Almaenwr yn credu. Ond bydd hi'n lle poblogaidd iawn, da twristiaid unwaith bydd y rhyfel a pethau wedi gwella yna. Un beth o achall am Lviv, mae'n ddinas o fryd, mae'n lot neisach. Ac y dydd hyn, adeiladau hyfryd y canrif 19. Un beth yw'r sylwi, mae pobl yn aros i'r golau dyn gwyrdd troi'n wyrdd, dyn coch troi'n wyrdd cyn bod nhw'n croesi'r hewl. Felly mae hwnna'n ddiddorol. Dwi yma o flaen cofeb, ni'n pwt fe yn y fersiwn Gymraeg o Wikipedia. Un o arwyr mawr Wcráin, mae'n bach yn dywyll, mae'n bod yn bwrdd glaw. Yn geithwas i bob pwrpas. Oedd yn artist o fri, oedd yn fardd, oedd yn llenor, oedd yn gyfieithydd. Nath e lot falle mwy na neb i dyrchafu y iaith Wcráinig yn iaith, a roi safon iddi. Un o'r pobl roedd safon. Ac ar y pryd o'n y darn mawr oedd Wcráinig yn sicr falle gyda ni rhai o'r llafnistiaid Rwsiaid bod hi jyst yn dafodiaeth o Rwsieg go iawn. Neu falle hyn o'r tafodiaeth o Hwyleg ar ochr arall hefyd i fod yn deg. Ac nath e lot i ddyrchafu hwnna. Ac mae'r gofeb yma, anferth cofeb arall hefyd i Fan Franco, dyn bach yn hwyr y ganrif, nath rhywbeth tebyg. Ac yr reswm mae Wcráinid yn bod o'n ymladd sy'n wlad ac ymladd dros eu haith yw bod nhw yn dyrchafu arwyr. A dim mae pobl yng Nghymru wrth ystretha, pobl wedi bod ni'n gwybod dim am diwrnod Glyndŵr. Wrth gwrs, dros ardawr o'r gofebau i pobl enwau Cymru. Felly lle mae'r cofeb i Saunders neu Emrys ap Iwan neu Iorm Morgannwg neu Eileen. Neu Cranogwen yn mynd lan yn fian Llangranog greit, a dwi'n teimlo petai bydd hynna wedi gallu mynd lan degawdau nôl. Felly mae'r Wcráiniad yn dda iawn am dyrchafu pobl. Dwi'm yn gwybod pwy yw'r arwyr yma. Mae'n sawl un yn dref yma. Falle bod lot o bobl yn Rwsia ddim yn gwybod, neu pobl o'r twp yn Wcráin ddim yn gwybod. Ond maen nhw dal yn cofnodi hwn, a dylse fod cofeb mawr sy'n mor hawdd i ddeall i Gwenallt neu beirdd eraill ni. Ares Thomas dyma hwnna. Felly dwi'n meddwl bod ni lot i ddysgu o'r Wcráiniad. Hynny yw, y dadl mawr fan hyn oedd y pobl, oedd y Putin dweud, mae'n Russophobic. Mae pobl yn arbennig fan hyn yn gorllewin Wcráin, maen nhw'n Russophobic. Ti'n meddwl ddysgol Gymraeg gallu hagor neu datganoli o chi'n anti-Saeson. Dim byd i wneud hynna. Oedd pobl fan hyn i trwy'n statws a parchu rhaith a'i diwylliantau cenedl. Mae unrhyw genedl bod e'n Rwsia neu Ffrainc neu Sbaen. Felly mae dyn ni lot fawr i ddysgu o Wcráin. Mae Lviv yn ddinas hyfryd iawn. Mae werth i chi mynd yma. Unwaith eto, sa chi ddim yn gwybod rhyfel ymlaen, byddwch chi'n callach. Lot mwy o milwyr wrth gwrs yn orsaf drenau fe byddwch chi'n disgwyl. Postediad hyd y lle. Ond mae'n ddinas hardd iawn i muno gyda. A fi siŵr unwaith bydd rhyfel dros fi llawer o bobl yn dod. Mae'n sicr yn werth i cofio yn dyd yma cofeb arall. Pob hwyl.